mi reviviĝis, kaj ekde nun mi estas ĉiam kun vi. Super min vi etendis vian manon. Mirinda estas via scienco. Haleluja! En la nomo de la Patro kaj de la Filo kaj de la Sankta Spirito. Amen. Estu laŭdata Jesuo Kristo, eterne. Reĝo ĉiela, Konsolanto, Spirito de la vero, kiu ĉie estas kaj ĉion plenigas, trezoro de la bono, vivodonanto, venu kaj eniru nin, kaj purigu nin de ĉia malbono, kaj savu, ho milda, niajn animojn. Legaĵo el la Agoj de la Apostoloj. En tiuj tagoj Petro diris: Vi konas tion, kio okazis unue en Galileo, poste en Judeo, post kiam Johano venis prediki kaj bapti. Vi aŭdis pri Jesuo, la Nazaretano, kiun Dio konsekris per la potenco de la Sankta Spirito. Li iris ĉien, bonfarante al ĉiuj, kiuj estis sub la premo de la diablo, ĉar Dio estis kun li. Kaj ni estas atestantoj pri ĉio, kion Jesuo faris en la lando de la judoj kaj en Jerusalemo. Lin oni mortigis, alnajlante lin al kruco, sed Dio revivigis lin la trian tagon, kaj volis, ke li estu videbla, ne al la tuta popolo, sed al ni, kiuj estis elektitaj de Dio kiel atestantoj. Fakte, post lia releviĝo el la mortintoj, ni manĝis kaj trinkis kun li. Poste li ordonis al ni prediki al la popolo kaj anonci, ke li estas la Elektito de Dio, por esti juĝisto de la vivantoj kaj de la mortintoj. Pri li ĉiuj profetoj atestas dirante, ke ĉiu kredanto je li ricevos pardonon de pekoj. Jen la parolo de Dio. Al Dio estu danko. Haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. Ĉiuj gloru la Sinjoron, ĉar li estas bona, kaj lia mizerikordo daŭras eterne. Haleluja. Proklamu, Israelo, la Dian bonecon, lia mizerikordo daŭras eterne. Haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. La dekstra mano de la Sinjoro leviĝis super mi. La dekstra mano de la Sinjoro faris mirindaĵojn. Haleluja. Mi ne mortos, sed mi vivos, kaj mi anoncos la farojn de la Sinjoro. Haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja, haleluja. La ŝtono, kiun forĵetis la konstruantoj, fariĝis fundamenta ŝtono. Haleluja. La Sinjoro ĉi tion faris, miraklo antaŭ niaj okuloj. Haleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Legaĵo el la letero de la apostolo Paŭlo al la Koloseanoj. Gefratoj, se vi reviviĝis kun Kristo, serĉu la aferojn de la ĉielo, kie Kristo sidas dekstre de Dio. Priserĉu la ĉielajn, ne la mondajn aferojn. Ĉar vi jam estas mortintaj, kaj via vivo estas kaŝita kun Kristo en Dio. Kiam Kristo, via vivo, aperos al ĉiuj, tiam ankaŭ vi aperos kun li en gloro. Jen la parolo de Dio. Al Dio estu danko. Kriston, la viktimon paskan, laŭdu la kristanaro. Savis ŝafido ŝafojn, Krist' senkulpa pacigis, ree la pekulojn kun la Patro. Mort' kaj vivo batalis en duelo mirinda, la morta vivo duke regas viva. Maria Magdalena, diru, kion vi vidis. Malplenan tombon mi vidis, la gloron de tiu, kiu vivas. Anĝelajn atestantojn, la tukon, la tolaĵojn. Leviĝis Krist', la espero, li antaŭiros en Galileon. Vere scias ni, ke Kristo de l' morto leviĝis. Venkinto Reĝo, vi nin kompatu. Halleluja, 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 halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Kristo, nia Pasko, fordonis sin por ni, tiel ni festu en la Sinjoro. Halleluja, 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 halleluja. Legaĵo el la Evangelio laŭ Sankta Johano. Gloro estu al vi, Sinjoro. La unuan tagon de la semajno frumatene Maria Magdalena iris al la tombo de Jesuo, dum estis ankoraŭ mallume, kaj vidis la ŝtonon forigita de la enirejo de la tombo. Ŝi do kuris al Simon Petro kaj al tiu alia disĉiplo, kiun Jesuo amis, kaj diris al ili: Oni forprenis de la tombo la Sinjoron, kaj ni ne scias, kien oni lin metis. Eliris do Petro kaj la alia disĉiplo kaj iris al la tombo. Ambaŭ kuris kune, sed la alia disĉiplo kuris antaŭe pli rapide ol Petro, kaj unua alvenis al la tombo. Kliniĝinte, li enrigardis, li vidis la tolaĵojn kuŝantaj, tamen li ne eniris. Kiam Simon Petro, sekvante lin, alvenis, li eniris en la tombon, kaj li vidis la tolaĵojn kuŝantaj kaj la mortotukon, kiu estis sur lia kapo, ne kuŝanta kun la tolaĵoj, sed kunvolvita en aparta loko. Tiam eniris ankaŭ la alia disĉiplo, kiu unua alvenis al la tombo. Li vidis kaj ekkredis, ĉar ili ankoraŭ ne komprenis tion, kion diras la skriboj, tio estas, ke Jesuo devos releviĝi el la mortintoj. Jen la parolo de la Sinjoro. Al Kristo estu laŭdo! Per la evangeliaj vortoj estu forviŝitaj niaj pekoj. Kristo resurektis. Releviĝa tago, eklumu, homoj! La Pasko de la Sinjoro, la Pasko ja de la morto al la vivo, de la tero al la ĉielo, Kristo Dio gvidis nin. La kanton de venko ni kantu. Karaj gefratoj, kara kristana esperantista mondo. Hodiaŭ, en la tago de brila venko, per ĉi tiu bela paska preĝo, ni gloras la resurekton de nia Savanto el mortintoj. La mallumo de la tombo, kien estis metita lia korpo, povas esti komparata kun la mallumo, kiu regis sur la tero en la unua tago de la kreado. Kaj nun, kiel tiam, al la mondo ekbrilis Dia kaj nekreita lumo de la vivo. La vivo, pri kiu ni ekscias el la praevangelio en Malnovo Testamento, kiam ĉiela Patro promesas savon al Adamo kaj Eva, kaj kun ili savi la tutan mondon. Sed tiam ili ankoraŭ ne sciis, ke la vojo al savo devas pasi tra Golgoto, preter la kruco de la Sinjoro, kiu estas la mistero de la amo, kiu iom post iom malkaŝas sin kaj en la vivo de la homo, kaj en la vivo de la eklezio. Per Abraham Dio donis la promeson pri Kristo savanto, per Moseo la leĝon, per sia Filo la plenumon de la promeso, la kredon. Potenco de fido estas en tio, ke homo povas ekkredi, eĉ kiam ne ekzistas ajna espero pri savo. La vorto de Dio konvinke atestas, ke malbono povas triumfi, sed ĝi neniam venkos. Dio tiel amas la mondon, ke donas al ni venkon super la morto, pian vivon kaj la ĝojon esti eklezio de triunua Dio, kiu donis sian ununaskitan Filon por savi nin de niaj pekoj, trompoj kaj eraroj, de la eterna morto. Nur por malklera homo morto estas la fino. Kristano ne timas korpan morton, sed li timas detruon de la animo. Ĉi tiu pereo venas, kiam ni forgesos pri Dio. La vivo estas kuniĝo de animo kaj korpo, kaj morto ne estas malapero de ĉi tiuj partoj de homa naturo, sed rompo de ilia kuniĝo. Ili ne malaperas, kaj Dio gardas ilin por revivigi en la tago de la dua kaj glora alveno de la Sinjoro. Tamen la timo pri morto persekutas homon kiel malsano, kaj la Filo de Dio sin humiligas por ni kaj resanigas nin de ĉi tiu malsano kaj savas nin de niaj pekoj, tio estas de la eterna morto. Sankta Antonio la Granda diras: Tiel ni bezonas scii kaj ĉiam memori ĉi tiun grandan aranĝon de Dio, ke Dio-Vorto por ni en ĉio krom peko fariĝis kiel ni. Ni ĉiuj bezonas memori ĉi tion kaj vere peni forigi niajn pekojn kun la helpo de la Sinjoro. La kristana vivo estas heroaĵo. Ni vivas por ricevi la gracon de Sankta Spirito, por ke nia korpo iĝu sanktejo de Sankta Spirito. Necesas plenkore strebi al tio, heroi, vivi per la kredo, ne allasi la tentojn. Jes, ĝi estas malfacila, sed la Spirito de Dio instruas nin batali kaj ne malfruiĝos kun helpo. La malfacilaĵoj ne timigas, ne senkuraĝigas nin, ĉar la resurektinta Kristo montras al ni nian veran naturon, kaj fizikan kaj spiritan naturon, al kiu nenio malhelpas perfekte komuniki kun Dio, kaj dank' al tiu komunikado scii kaj senti, ke esti sklavo de Dio signifas esti lia amiko, kaj timi Dion signifas ami lin. Per tiu amo ni venkas pasiojn kaj ornamas nin per la virtoj kaj fariĝas la eklezio de resurektinta Kristo. Karaj gefratoj, sonu la paska kanto de venko en ĉiu koro, en ĉiu domo, en ĉiu familio. Ni dividu ĉi tiun ĝojon, paskan kukon kaj paskan ovon kun mizeruloj. Hodiaŭ la resurektinta Savanto malfermis ĉielon al ĉiuj. Lia lumo estu la lumo de nia vivo, nia fido, nia espero kaj nia amo. Kristo resurektis. Li vere resurektis. Kun ĝojo ni voku al Kristo, kiu mortis, resurektis kaj ĉiam pledas por ni. Reĝo venkinto, elaŭdu nin. Kristo, lumo kaj savo de ĉiuj gentoj, elverŝu la fajron de via Spirito super nin, kiuj proklamas vian releviĝon. Reĝo venkinto, elaŭdu nin. Ni petas, ke Israelo ekkonu vin kiel la Mesion, kiun ili esperas, kaj ke la tuta tero pleniĝu de la ekkono de via gloro. Reĝo venkinto, elaŭdu nin. Tenu nin en la komuno de viaj sanktuloj, por ke ni kun ili ripozu de niaj laboroj. Reĝo venkinto, elaŭdu nin. Vi, kiu superis la malamikan morton, venku ĉi tiun malamikon ankaŭ en ni, por ke ni vivu por vi, ho senmorta venkinto. Reĝo venkinto, elaŭdu nin. Kristo, savanto, fariĝinta obeema ĝis morto, altigita dekstre de la Patro, prenu favore niajn mortintajn gefratojn en la regnon de via gloro. Reĝo venkinto, elaŭdu nin. Ni nomiĝas gefiloj de Dio, ĉar vere tiaj ni estas, tial ni kuraĝas preĝi: Patro nia, kiu estas en la ĉielo, sanktigata estu via nomo, venu via regno, fariĝu via volo, kiel en la ĉielo, tiel ankaŭ sur la tero. Nian panon ĉiutagan donu al ni hodiaŭ, kaj pardonu al ni niajn ŝuldojn, kiel ankaŭ ni pardonas al niaj ŝuldantoj. Kaj ne konduku nin en tenton, sed liberigu nin de la malbono. Liberigu nin, ni petas, Sinjoro, de ĉiuj malbonoj. Donu favore pacon en niaj tagoj, por ke, helpitaj de via kompato, ni estu ĉiam liberaj de la peko kaj sekuraj kontraŭ ĉiu danĝero, atendante la beatan esperon kaj la alvenon de nia Savanto Jesuo Kristo. Ĉar via estas la regno, kaj la potenco, kaj la gloro eterne. Dio, kiu en ĉi tiu tago, venkinte la morton, per via ununaskita Filo malfermis al ni la pordojn de la eterna vivo, ebligu, ni petas, ke ni, solenante la paskan reviviĝon, estu tiel renovigataj per via Spirito, ke ni ankaŭ renaskiĝu en la gloro de la reviviĝinta Sinjoro Jesuo Kristo, via Filo, kiu vivas kaj regas kun vi, en unueco kun la Sankta Spirito, Dio en ĉiuj jarcentoj. Amen. La ĉiopova Dio benu nin per la hodiaŭa paska soleno, kaj defendu nin kontraŭ ĉiu atako de peko. Amen. Li, kiu per la releviĝo de sia ununaskita Filo renovigis nin al la eterna vivo, donu al ni la premion de la senmorteco. Amen. Kaj ni, kiuj trapasinte la tagojn de la pasiono de la Sinjoro, celebras nun la ĝojojn de la paskaj festoj, per lia helpo kaj kun jubilantaj animoj atingu tiun feston, kies ĝojo daŭras eterne. Amen. Benu nin la ĉiopova Dio, la Patro, kaj la Filo, kaj la Sankta Spirito. Amen.